Paunak a lian 24, a neu 1. Migilote eng kei inla, amaute tawh kikhawl kei in. A neu 2. Amaute in siattat ding bek ngaihsun uh a, thusia bekbek genin nei uh hi. A neu 3. Pilna tawh inn kilam a, ngaihsut siamna tawh inn kip hi. A neu 4. Thu ngaihsun theihna a omna inn sungah a hoih a manpha nate a dimin a om hi. A neu 5. Thahatna sangin pilna hoihzaw a, thakhauhna sangin thutheihna hoihzaw hi. A neu 6. Gelsiamna tawh galte kizo a, ngaihsut siamnate tawh gualzawhna kingah hi. A neu 7. Pil kampauna in mihaite theihzawh dingin thuk lua a, mihon lakah mihaite in thu gen ngam lo uh hi. A neu 8. Thusia lamsang a deih mite thusia bawl mi kici hi. A neu 9. Mihaite vaihawmna in khialhna bek piangsak lel a, mi a simmawh theite midangte in mudah uh hi. A neu 10. Haksatna na tuah ciangin na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi. A neu 11. Thah dinga a kikaikhia mipa honkhia inla, sih nading mun a zuan mipa lehkaih kik in. A neu 12. Ken thei kha kei ing na cih nop hangin lungsim a thei Pasian in hong thei veve a, nang hong encik Pasian in hong thei, hong tel theihna phawk in. Mi khempeuh ama gamtatna bangin thuk kik ding hi. A neu 13. Ka ta aw, khuaizu thum ahih manin ne in, khuaizu lu in i kamah khum mahmah hi. A neu 14. Pilna in i nuntakna ah khuaizu tawh kibang a, pilna nei lecin mailamah lametna om a, na khan hong sausak ding hi. A neu 15. Migilote gamtat bangin thuman mite omna sugawp kei inla, amau tenna inn sugawp kei in. A neu 16. Mihoihte sagih vei dong a puk hangin thokik kik ding a, migilote ahih leh tuahsiatna thuakin kithallot hi. A neu 17. Na galte in gimna a ngah ciangin lungdam kei in la, a puk uh ciangin kipak kei in. A neu 18. Bang hang hiam cih leh Topa in hong thei-in nang tungah lungkim lo ding a, na galte tungah hehtat nawn lo kha ding hi. A neu 19. Migilote hangin na lung nuammawhsak kei inla, amaute eng kha kei in. A neu 20. Amaute in mailamah lamet ding bangmah nei lo hi. Amaute meivak kisumitsak ding hi. A neu 21. Ka ta aw, Topa le kumpipa zahtak khawm inla, amau a langpangte tawh kipawl kha kei in. A neu 22. Tua bang mite thakhat thu in kisugawp thei ding hi. Pasian le kumpipa piansak theih ding ngimna kuamah in genkhol thei lo hi. A neu 23. Mipilte thugen dangte in mi langmuh a thukhenna hoih lo hi. A neu 24. Mimawh kim lai a diksak thukhenpa leitunga mi khempeuh in mudah in phuisam ding hi. A neu 25. A mawh mi dan a pia thukhenpa ahih leh thupha kipia in a daupai ding hi. A neu 26. A man taka dawn kikna in lawm taktak hihna lim ahi hi. A neu 27. Na nuntak nading zong masa inla, na nek ding a kicin ciang bekin na inn ding lamin zi le ta nei panin. A neu 28. Thu kician om lopi-in na vengpa langkhatah teci pang kei inla, ama siat nading zuau thu gen kei in. A neu 29. Kei tungah hong bawl bangin ken zong ka bawl ding a, ama hong hihna bangin ka thukkik ding hi, ci kha kei in. A neu 30. Mi thadahpa lo ngei-ah ka va pai a, mihaipa lenggah lo ka nawk kha hi. A neu 31. Ka et ciangin a lo cing bup ah kiak dim a, a leitang khempeuh lopa in khuh a, a umna a phung cian suangte kicim khin hi. A neu 32. Tua bang ka muh ciangin thu ka lungngai a, thu manpha khat ka mukhia hi. A neu 33. Tawlkhat ihmutna, tawlkhat lusukna, tawlkhat sung nasem loin khutzepna hangin. A neu 34. I tungah zawnna hong tung a, cihmawhna in hong khuhcip hi.